Mandizibulisele kwembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu sabona into abanokothana bamahle amathuba emvula kwendawo ezikwimpuma yelizwe futhi ke uyacelwa mbukeli into buqaphele ezantutumo zimandla kwendawo ezikumantla wapha empuma koloni elisuthu kwindawo zikumazantsi pha eFreystata kuyakudika pha kwelaphondo lase Northwest kanti ke uyalunyukiswa nangemvula engamandla phaya empumalanga ngokunjalo nakwimpuma yaseLimpopo kanti ke kwimandla esentshona sabona into banoko litherholele ngamafu ekhona ke nalamathutyana emvula kwindawo eziphakamileyo eziphaya entshona ngomso ke mbukeli sabona into banoko zingumkhumezelo nje ongephi kwindawo ezigudlunxime elukumzantsi intshona welizwe kungenjalo limathumba ntaka ubukhulu becala kwimimandla esentshona ekhona ke la 30% wamathuba emvula kwindawo esembindini ngokunjalo napha kwimpuma yasempuma koloni ukonyukela kwiphondo laseGauteng kanti ke qaphela kaloku wena mbukeli ezamvula zingamandla pha kwelaphondo lasempumalanga ngokunjalo napha kwimpuma yaseLimpopo zikhona ke nesibhaxu zenkungu ngentsenya ngomso uqhubeke ngononophelo umbukeli pha KwaZulu-Natal empumalanga ngokunjalo naphaya ePulukwane amaqondo ke wona wethu okutshisa sibonisa into yoba kuza kufudumala ubukhulu becala kwendawo ezininzi zelizwe siyabona into yoba ngu-22 pha eUppington ngelixa ngu-15 eSpringbok kanti ke pha eFredendal silindele u-16 degrees ngu-14 ke eCalvinia empuma koloni nakhona lihle izulu liphakathi ubukhulu becala uqala pha eRhafu silindele u-16 ngokunjalo naseKaladokhwe kuyomtsho phaya eMakhanda ngokunjalo nasemthathathathise kamaqondo ngo-21 eSajonisi silindele u-22 eThekwini ngokunjalo naseRichards Bay ibe ngu-13 degrees phaya eFicksburg ngokunjalo naseBethlehem eRhawutini silindele u-16 ngelixa ngu-23 phaya eMusina xa hlabela mgama ke sijonga ngomsombukeli lihle izulu lifudumele ngo-27 phaya eKapa lodumo kodwa ke akuthethwa loo nto phaya eVostile nalapho amaqondo ithande untingela phezulu ngo-34 kufudumele kanti ke kwiindawo eziphakamileyo phaya entshona sabona into yoba amaqondo angaphaya kwama-30 ngu-34 phaya eFredendal ngeli xesha ingu-33 eCalvinia ngu-35 ke phaya eUppington etshisa kanti ke kuthanda uphola phaya empuma koloni ngenxa yezamvula esizikhankanyileyo sabona amaqondo nokathanda bamahle phaya eWestbourne napha koSouthbourne ngo-23 eKomani phaya ngu-20 ke phaya eNorwood eSouthern Wood emthatha phaya ibe ngu-23 eSajonisi kuphole nje kakuhle phaya KwaZulu-Natal noko amaqondo abetha phaya ko-24 pha koThongathi overulem ePhoenix eThekwini phaya ngokunjalo nasempangeni kanti ke mnambithi nakhona silindele u-23 eRhawutini ngomsombukeli lihle izulu lipholile ngo-24 zathathiseka amaqondo phaya eMahikeng ngo-31 napha koTosca kanti ke lihle izulu ngo-27 phaya liphalale ngelixa kuphole kamnandi ePulukwane ngo-23 ayathathiseka amaqondo sabona into bakufudumele nje kakuhle eMusina ngo-29 kanti ke phaya ePhalaborwa silindele u-28 impolo nje yodwa ke phaya eMbombela amaqondo abetha nje phaya ku-24 degrees Celsius ukuba ke wena mbukeli phaya koBlumanda phaya eBloemfontein lindela imozulu enhle ngo-29 mandiphele emehlweni ndisale ezintliziyweni kamnandi mawethu.